¿Qué tal, gente? Vamos a hacer otro video y estamos visitando una iglesia muy bonita. Como ser, vamos a subir a las torres. Hoy pedimos permiso para subir a replicar las campanas, a ver cómo nos va. Observen la construcción, muy bonita. La construcción es impresionante porque en esos tiempos no tenían planos. Esta iglesia, la gente relata que ya tiene más de 100 años. Como ustedes ven, la construcción pues es algo impresionante. Ya aguantó varios temblores fuertes y no se ha caído. Yo les recomendaría que la visiten, que visiten esta iglesia de San Antonio. Está muy bonita la construcción. Vamos a ver. Ya llegamos al campanario. Aquí es el campanario. Está hecha en 1974 la campana. Esta campana la gente de aquí nos relató, nos cuenta que es hermana con la campana de Tetela de Ocampo, una campana muy famosa, muy antigua, su sonido muy impresionante. Observen, ha habido gente que ha llegado hasta el exceso de venir a querer bajarla de este campanario, pero la gente de aquí es unida y pues la cuida mucho. Con eso nos despedimos. Visiten el siguiente video. Saludos. Hasta la próxima, amigos.